Nyan teupulang bak dokto lé, pokokna ka na bak dokto bak watèe, ha. Teupulang bak gobnyan, siat ka trép geusimak Ayub bunoe. Ya, piôh Pak Dokto. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn ban trok cit Panglima, lanjut ju lé Panglima. Lôn duek lé Panglima, na dua cit tanyoe empat dum. Nyang ka na peungeulung, ka meuli bunoe ka trok lewat-lewat beutôi. Beutôi, beutôi, Panglima, beutôi, beutôi. Beutôi, lôn dah luka Panglima. Lanjut, Bang Doktor. Peugah ju. Peue nyang tapeugah, Panglima? Hai naseuhat bacut keu kamoe dalam hal perjuangan atau motivasi, Doktor. Peugah keu para pejabat nyang dari ek pejuang nyoe, beuna geuteumiké, beuna geuingat watèe ureueng nyan rot jih watèe geubantu di gob. Uroe nyoe geutanyoe ka keunan peue bantu gob, ka meunan-meunan, pokok jih meunan-meunan lah. Nyoe Panglima, nyoe cit nyan nyang sabe tapeuteubiet narit, pat mantong taduek. Hai tanyoe, hai peue Panglima lôn tuoh, lôn pih neutuoh droeneuh, kareuna tanyoe cit saboh leuen teuh tanyoe dua teuh inoe meunan cit ka laén umpan. Ulôn lagèe nyan cit lagèe Panglima peugah man ubé na keumampuan lôn. Cuman nyang lôn jaga sagai. Toh jih meunyoe taneuk marit uroe nyoe keuneuk peuteubiet Panglima keuh. Aduen lôn cit lôn mandum. Hana nyang seimbang deungon nyang tarasa takalon awak nyoe uroe nyoe. Tujoh ôn sapo bôk tika rakyat. Bak meulindong ma droe teuh seundiri han geuteumeung rawat. Tanyoe kôb sayang keuneuk eu keu gata, tapi bèk tawoe rumoh. Tapi mak gob uroe nyoe nyang jok ie saboh glah watèe keuneuk maté, tapi memang masya Allah. Ilôn meunyoe ka neulakèe bak lôn, ilôn keu lagèe nyan Panglima, ilôn mantong lagèe soe. Roh keuh laju, hai kujaga Panglima. Bah bak teungku lé bak aduen laén. Ha. Satu inoe mungken jeuet inoe, bak aduen laén ilèe Panglima, kuduek-duek lé tapiôh saya Panglima. Jeuet lagèe nyan lé Panglima. Ureueng nyoe ka meuli bunoe, ka geupeugah haba tinggai droeneuh gohlom, maka jih mujur baroe kamoe ka lé 14 jeuem sapo ka. Saboh, meunyoe takira, ipeugah tanyoe rakyat ipeugah gagal. Lôn seulaku lagèe nyoe ipeugah lôn gagal paham lôn ipeugah. Kiban ipeugah lôn gagal paham, watèe kupeugah ilôn, sang awak nyoe salah sidroe, bèk kupeugah kupeubaréh mandum nyang na inan lam parlemen. Enteuk keuneuk peugah awak nyoe inan gagal awak nyoe. Jadi, watèe kukheun ilôn gagal, ibantah deungon keuadaan pimpinan. Meunyoe memang gagal, han mungken ibi keuseumpatan keudua, Doktor. Dari keuseumpatan keudua, ibi keu lhèe. Jadi, kok bisa gagal? Teujaweueb inan, awak nyoe, Doktor, incumbent. Awak nyoe layak ipakèk, hana tapakèk tanyoe, ipakèk igob. Sayang, rugoe suara tanyoe. Meunyoe memang jih iduek inan hana meuuntông bagi geutanyoe, peue rugoe tajok tarom u laôt keudéh jih sidroe. Lagèe lôn ka, lagèe lôn. Hana nyan, hana meuuntông bagi rakyat ka, hai lewat lé. Han sép lagèe jih peureulèe, ya. Peureulèe pribadi jih sidroe, kon peureulèe rakyat saweue. Ya. Kadang timoh fitnah cit bak taduek. Kadang oh taduek memang timoh fitnah, curiga teuh macam-macam, timoh sidroe-droe teuh. Keujeuet hana pat kutanyong, daku nyang paih nyang keu panglima peugah haba. Nyang peugah haba droe lôn sambông, nyang peugah lôn sambông droe nyan meucocok. Nyang laén pun teuma keunong teunak lôn sidroe panglima. Teuk lôn hana sang haba naseuhat hana kutu'oh lé lôn panglima. Adak jeuet taplueng kan tapok bak peugah kawat beurô darah bak tuboh teuh nyan barô mangat watèe tapeunyum. Daripada kubeuen gob ngon tutoe dalam. Kok gob tajaga adak jeuet bèk na nyang musibah, bèk na nyang kubeuen deungon tutoe tanyoe watèe taneuk peuteubiet. Tapi hawa teuh cit sigoe adak jeuet. Beudeungoe rakyat peue keubeunaran uroe nyoe. Man lagèe haba nyan Panglima jeuet tapeugah. Lagèe nyan keureubeuen gob. Han tapeugah hai tapeutheun. Oh, Panglima hai, lagèe nyoe lé Panglima, tateuk ngon teutamong lom Panglima bak Teungku Adun laén pat ka trok saudara geutanyoe pat. Kadang-kadang laju, bi pendapat kiban nyoe. Kon na kutu'oh Panglima lé. Ya, ya. Nyang doa-doa mantong. Meunan beutôi lôn Panglima, ini jawab ureueng laén ilèe. Oh, pokoknya neupeugah ju nyang doa hero nyoe. Nyang doa bèk neupeugah. Bacut, Teungku Doktor Deli, harapan droeneuh keu depan kiban? Neupeusan bacut bak Panglima. Mungkin jeuet geupeusampoe watèe kan. Kiban lôn peugah harapan, hai, dan neupeugah harapan Teungku, memang hana ipatéh adak tapeugah, pih cit iteupeue droe salah. Cuman, cit iteupeue aju, acuan ka na tapi hana ituang. Nyoe tapeugah meurusan uroe nyoe sijéh hana ijak, watèe tanyoe duek, watèe jih pih han item jak, pane na meurusan ngon sijéh, droe teuh tatem peubuet. Jadi tapeuleumah bukti bak rakyat memang sijéh han item. Yue tiek aneuk, yue kosongkan kantô. Karena pakon, ijih meulonceng daripada panduan butir-butir MoU. Karena sibarangkasoe nyang duek lam parlemen Aceh wajéb ipike keu naseb Aceh. Nyan dalam undang-undang nyang teutuléh. Hana meucéh palok ngon parna. Sibarangkasoe lam parlemen Aceh, berarti nyan jih wajéb ipike keu naseb bansa Aceh. Jadi meunyoe memang jih teubukti uroe nyoe hana ipeubuet lagèe sisuai ngon keunoe nyan, berarti jih uroe nyoe meulanggar ngon undang-undang, ipeugah bak rakyat, imeungadu bak ulèe partai. Tapi uroe nyoe ka meusom-sompet mandum, geutanyoe ka teumeunak teumpat taduek-duek. Hana meuho tuju. Tadeungoe uroe nyoe bak pimpinan ipeugah dewan sulet, tadeungoe bak dewan ilôn kukeureuja sisuai peurintah. Jadi kiban aneuk mat nyan Teungku? Ilôn kukeureuja selaku dewan sisuai ngon peurintah. Peurintah pimpinan. Jadi seudangkan ipeugah pimpinan awak nyoe sulet. Jadi hana teuh mat Teungku. Meunyoe na neupeugah nyan adu domba, ipupok bèk keudroe droe teuk, ilôn hana lôn cok sisi keunan. Meunyoe ipeugah haba di ureueng nyang ateueh, lôn kira aju. Berarti untuk tamita inisiatif tanyoe rakyat nyang ipeugah nyoe sulet. Watèe ipeugah di awak nyoe lom, di dewan nyoe ipeugah pimpinan sisuai ngon ibi peurintah, berarti salah ibi peurintah. Jadi pancok rakyat, jadi han tajeuet cok cit inisiatif nyang lagèe meunan. Maka jih sidroe keu sidroe na taduek hana tu'oh peugah lé ka u ateueh. Hana tu'oh Panglima, hana tu'oh peugah harapan kiban inisiatif, hana tu'oh nyang nyoe nyang keu lagèe Sri Lanka ju Panglima. 80 boh kantô nyan tatamong laju berarti limong droe lam saboh kantô. 80 boh kantô peuet droe-droe, hôi berarti para santri ngon ulama nyan, hôi para mahasiswa, hôi rakyat dong luwa mandum cok peuduek keunan bak paripurna. Bi watèe 6 jeuem meunyoe ka tem peubuet nyoe, meunyoe ka tem berarti ya banyak frekuensi. Nyoe taharap lagèe tanyoe peulheueh iték lam geurupoh nyang mita raseuki. Ijih kon manök cangguek ipajoh. Kaca-kaca irot ijih. Masalah huek enteuk ipike, nyang penting tugaih droe jih dalam jeuem nyan. Lagèe nyan Panglima bak lôn sagai nyang na tu'oh Panglima peugah. Oke, semoga Panglima Sahan sudi menampung harapan Teungku Abang tanyoe. Neucatat ju bak saboh lembaran ilèe Teungku Abang kan. Berarti uroe nyoe ka leubeh geupeucaya keudroe. Nah, Teungku Abang, karena lôn kalon semua mengadu pada droe. Oke, tasampaikan bacut-bacut, kadang tasampaikan sigoe, hai bacut deungoe, tapeugah bacut-bacut, beuna até tu, mungkin ka deungoe kan. Jroh Teungku Abang, karena lôn kalon dari penuturan Doktor Deli, uroe nyoe bukan kepentingan pribadi yang menyusahkan ureueng nyan uroe nyoe. Andai kata rakyat Aceh makmu udeb, jiôh daripada sengsara, mungkin lagèe nasib Doktor Deli, ureueng nyan adak deuk droe geuh, tapi bahagia geuh kalon. Meunan cit nyang lôn rasa, Teungku Abang. Dan mungkin meunan cit daripada rakan-rakan laén. Ya. Maka jih lôn. uroe nyoe kan sependapat, walaupun lagèe Abu Chik menyalahkan bacut meunoe, tentang ulama berpolitik. Lôn kalon sang geuterjun ulama uroe nyoe ingin bekerja sama dengan ureueng droeneuh dalam membangun negeri. Karena kan ureueng droeneuh jiwa-jiwa muda di dalam. Jadi, mungkin kehadiran ulama nyoe ingin bekerja sama untuk jeuet sibagoe penasehat, ya, mungkin meunan kan. Karena sebagaimana yang terjadi pada masa silam. Bahkan di contoh mantong uroe nyoe kupeugah keu abang. Yang sibagoe hana terima kasih dari pejuang. Makam daripada Abon di Peunceuek selaku Kazi Nanggroe. Neutupat Teungku Tumiwa? Neutupat. Ya, Abon peue nan geuh? Pimpinan Darul Atiq, Jeunieb, dayah Jeunieb. Abon neuék u glé masa nyan neukorban Teungku Abang. Abon Dolah. Abon Dolah, Kazi Nanggroe. Makam gobnyan Teungku Abang Panglima Asahan na di Peunceuek, Jeunieb. Uroe nyoe setiap haul Abu, hanya anggota-anggota nyang gasien-gasien GAM tertentu di meurapat-rapat péng dikrok jalan. Dikrok jalan tu jak bak makam. Nyang peureulèe peugah peue? Abon watèe nyan neuék lam glé neukorban droe neukeubah dayah. Óh dikalon ketika itu pembunuhan awak GAM ka merajalela. Bahkan lôn buka sedikit cerita tentang kejadian Abu Mudi beuh. Na nyang peugah pendapat Abu Mudi, Abu Mudi hana galak keu GAM, kon. Di saat watèe digerak perjuangan, ditreun awak lapangan dijak bak dayah Abu Mudi ilakèe hak fisabilillah bak dayah. Neuseuôt rakan Abu Mudi nyan nan han lôn teusoe. Dan untuk kepastian jeuet sedikit jeuet tanyong bak Teungku Tumin teuh. Hana bak kamoe hak fisabilillah, bahkan kamoe sendiri hana péng. Mutung mitembak ngon. Dan kejadian kedua, ditrom moto Abu Mudi deungon jak laju. Sehingga Abu Dolah neukorban droe neukalon geukheun meunoe bak ureueng dua-dua. Nyoe lôn meunyoe hana lôn tamong lam perjuangan, hana lôn ék u ateueh, sungguh awak nyoe akan jipeuhabéh ubena ulama. Nyan, berarti masa nyan neuék lah Abon neukorbankan diri hingga meuninggai neuh di Gunong Peunceuek. Ketika meuninggai, peureté sejawat setia ngon pasukan setia dikueh makam ngon kayèe. Jadi, diseumiyueb beliau. Teungoh seumiyueb teuntra diék karab trok, Teungku Abang. Tiba-tiba trok angén teuka rubah bak kayèe, meutrok bak kayèe gadôh makam nyan, hana mupat. Sehingga uroe nyoe makam nyan geukira keuramat. Uroe nyoe, selaku nyang ka di nanggroe, jalan untuk jak keunan hana soe peugöt, Teungku Abang. Nyan kejadian di wilayah Kuta Meuligoe, inoe di Bireuen. Ka saboh, Teungku Abang. Maka jih lôn peugah kali nyoe, beugeuék mungken ulama nyoe lagèe nyan cit. Geu-eu ka tanyoe ka laloe ka tapake siré keudroe-droe, ureueng droeneuh meusinan kan. Mungkin geuneuk peujeuet droe keu sibagoe peunasihat. Karena peue meunyoe geuék rat PA uroe nyoe, hana lé moto ka peunoh mandum. Jadi ureueng nyan geupeugöt moto droe geuék. Adak jeuet beuneuk meusaboh droe ngon ulama. Ya, nyang meunan, Bang. Ngon ulama cit memang harus meusaboh. Meusaboh lam partai PA pilôk tu ulama. Realita uroe nyoe, dikala ulama neupeugöt partai, ureueng tanyoe sendiri nyang kheun ulama. Beutujoh boh lapéh seuruban jigeuék keunan, hana cocok. Nyan, padahai kon, lagèe contoh, di saat Irwandi mendirikan PNA, apa tujuan dia? Kan dudoe musoh ngon tanyoe PA watèe nyan. Padahal peue geupeugah lé Irwandi? Geunaseuhat lé ureueng tuha bak Irwandi. Di saat orang-orang tidak suka kepada PA, beralihlah dia suaranya kepada PNA. Rhot keu tanyoe sit. Jadi hana rhot keu gob suaranya. Carông politik jih. Tetapi dudoe jeuet keu musoh. Ka ipeugah ureueng plah perjuangan. Ya, karena apa? Komunikasi geutanyoe nyang kureueng, Teungku Abang. Meunan bacut, Teungku Abang, bak lôn. Tapi menurut asumsi nyang lagèe haba nyan, nyoe kan asumsi publik lah menurut lôn punya. Asumsi publik bahwa sang ka karu ureueng nyoe padahai ban na. Kok jroh-jroh ureueng nyoe. Hana karu.